Ŋa̱r yɛn yɛn ɛ jɛ. Duunyi ti nyuurä kä dee ji̱ di̱i̱t diaal lɛɛl ɛŋu. Cɛ lät diaal cakɛ päl lät ŋuani tin dee la̱t. Ce̱tkɛ mëë jɛ nyɛl pan kä jɛ wä nɛ kɛn ŋuani diaal kä East Africa. Kɛn gaat kɔ ti ti cakɛ dap ti kä East Africa. Pua̱nykiɛn wuri kɛn jɔr yio̱o̱ni wuri kɛn jɔr nyiɛɛt. But ci gat döödu ni RC Mak. Cɛ lo̱k i̱ bɛ wur kɔr nyiɛɛt. Hold on again, RC Mak. A lɛl a ɣɔn kɛ jɛ rɛɛth, cɛ ben kɛ rɛɛth a dämɛn, let me see, mi dee rɛɛth ben nhial kɛ jɛ. Mi luni ɣöö ci gat döödu cɛ lo̱k, cɛ lo̱k i̱ bɛ tɔ̱tɔ̱ bä kä la̱t, cɛ go̱o̱r ɣöö bɛ ben nyuur kɛɛl kɛ ji̱. Bɛ ji̱ yop a gɔaa. Tɛth lɔcda kɛ mɛn ci RC Mak a la̱t, Mandɔɔŋ. Ɛ jɛn tɛth lɔcda ɛmɛ kuayɛ lɛ go̱o̱rɛ dee nööŋ nhiam nɛɛni diaal te la ŋa̱th guɛc kɛ ti kä Naath Radio. Ɛ lo̱ dee ji̱ bi nɛn kä derɛ mɛn cɛ mɛn lɛl ɛn amɔk ɛ jɛ. Derɛ jɛ ben lat kɛ ɣöö dee ben thiec kä rɛɛw kiɛ kä diɔ̱ɔ̱k. Ɛ tämɛn ti la lat kɛ rɔ jam ti ci network cɛ wä ɛ gɔaa kɛ jɛn area ti yɛn thi̱n ɔ. Cɛ kulɛ ŋa̱c jɛn area mɔ, area mi cuali di, ɛ suburb mi cuali di, mi di network dee jiääk ɛlɔ̱ŋ nɔmɔ kä Nairobi, Kenya. Mi luni ɣöö cɛ nyan cɛ ji̱ bi nööŋ rɛɛth R Mak, cɛ ji̱ bi nööŋ RC Mak. Mi luni ɣöö Mandɔɔŋ mi liŋ yɛ ɛ jɛn te lar ɔ mama, a ɣän di nɛy dho̱l ɛmɛ nööŋ dee ben nɛn ɛ nɛy diaal, dee ji̱ bi nɛn ɛ nɛy diaal, kɛ tin lɛ gat Mak Muɔ̱nydɛɛr mi cual kɛ RC Mak la kal lätdɛ. Ɛ ɣän ni ɛ jɛn ɛn go̱o̱ri jɛ kɛ jɛ. One day, one time, ba la rialikä mi cɛ pak ɛ la ɣöö ci nɛmɛ cɛ nyan ku cɛ wi̱cdɛ cɛ lɛk thi̱n. Ɛ ku kui̱ yio̱o̱ ti yɛn thi̱n ɔ. Ɛ mɛ la cual i̱ Kaŋguaarä ti yɛn thi̱n ɔ. Ɛ Islii ti yɛn thi̱n ɔ. Ɛ mɛ la cual i̱ Thika ti yɛn thi̱n ɔ. Kiɛ mɛndiɛn cɛ wi̱cdɛ yɛ liaŋ thi̱n. Kä ma dee network jiääk inɔnɔ mɔ. Anyway, kɛn a riali jɛ kä. Mi luni ɣöö mi liŋ ɣä Mandɔɔŋ a jɛ ruacdɛ nɔmɔ go̱o̱rä ni ji̱ yɛn ɛ gat döödu. Kä ɣöö dee gat döödu derɛ kɔ bi lar mɛn cɛ ti diaal päl kɛ kui̱du. Kä ŋäcni yɛ ɣöö gat döödu nɛn nɛyɛ cɛ ti diaal päl kɛ kui̱du mama. Mi luni ɣöö ɛ jɛn pek puthä mɛn thuɔ̱k thuɔ̱k pany. Mi li̱p i̱ tëëk ɛmɔ ɛ ciötdɛ kɛ ɣöö guic nɛy ni ciaŋ. Mɛn muɔ̱ŋ yɛn, mɛ ŋa̱r yɛn, wä yɛn luaak Kuɔth, wä yɛn ni kä. Cɛ ji̱ kok i̱ bi̱i̱ gööl ɛnan bi̱i̱ dan kɔn ciɛ lɛŋ kiɛ kok ji̱ i̱ bia wi̱i̱ luaak Kuɔth kɛ jɛ. Kuɛlɛ kɛ jɛ puɔth ɛ di̱i̱t ɛmɔ. Kä yio̱w ɛ tɔ̱ derɛ wä ma̱a̱n ni kɛ kaŋ, derɛ wä ma̱a̱n ni kɛ tap, derɛ wä kam ni kɛ ciekdɛ mi cɛ jiäk ɛ Nairobi, derɛ wä jiäk inɔ. Ɛ la ɣöö thilɛ ta̱a̱m kɛ Mandɔɔŋ. Ciɛ kɛ 89% thilɛ kɛ ta̱a̱m kɛ Mandɔɔŋ. Kä ri̱c ɛ cakɛ dap ti mama kɔn gaatkun. Gaat kɔ te ci nɛy kɛ kulɛ dap ti tukula gaat döödun, tukula gaat döödun. Thilɛ kɛ kiɛ gaat nyiëëkun. Thilɛ kɛ ta̱a̱m kɛ Mandɔɔŋni. Te ni kɛn kɛ ta̱a̱m kɛ ji̱ yio̱o̱ni mɛn tia̱a̱k kɛ Western world. Te ni kɛn kɛ ta̱a̱m kɛ wur kɛn kɛ ti nyiëëkiɛn ɔ kɔn. That's it. But kä ɣöö ci gat döödu cɛ nɔmɛ cɛ jɛ rialikä. I̱ bɛ ji̱ nyuɔɔth bɛ ji̱ yop agɔaa. Ci lɔcdɛ diaal tɛɛth ɛ jɛn kunɛ yɛ lɛ go̱rɛ. I̱ deri ben kä live dee jɛ ben nɛn kä dee ji̱ thiec bä mi luɔ̱ŋ ruac. Kään ci ruac luɔ̱ŋ bä ŋot ɔ bä dee RC Mak derɛ kɛ ben lat kɛn tin kɔn ni cä thiec. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱n ɛ yikɛ jɛ ɛ ɣän ni mi ci network ɛ yar. Thilɛ ŋu mama ba lɛ jek kɛ cäŋ ɛ dɔ̱diɛn ti kɛ kɛn go̱o̱p ben lat kɛ thoŋ na. Kɛ thoŋ na ɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Mi ku kɔn ben ŋäc nyɛ ruɔ̱n waaŋ yɛn diɛɛk wä jɛ ruac jɛ ca lat ɛ wac ɣam ni ni tëë kɔn bi tha̱a̱ŋkun. Kɛn kɛn ɛ liŋ kɛ ɣöö kɔn ɣöö lɛ kɔn ɛ liŋ. Kɛ liɛŋ ɛmɛ banɛ jɛ päl, banɛ liɛŋ kɛ liɛŋ ɛmɛ banɛ jɛ päl. Ruac jɛ ca lat ɛ wac ɣam mi kɛɛliw ro̱o̱l nuɔ̱ɔ̱rä ɛ kuɛ ka̱n kä ben tiw ɛ bä kä po̱w. Ɛ bä rɛy lɔɔkä kɛ ɣöö wut ëë kulɛ ruac. Mëë la ruac ɛmɛ tëë rɛy lɔɔkä. A bäk rɛy ji̱ käny. Ruac jɛ ca lat ɛ kɛn. Diɛɛk wä jɛ kän yɛn understand, kän yɛn a liŋ. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Kɛ ɣöö mi nööŋä nɛmɛ nhial kɛ jɛ mɛ. Ɛ dhɔr la cual kɛ Abiɛm nɔmɔ ca wä mak ɛ ji̱ ɣaac ɣöö. Wac ɣamɛ. Ji̱ wac ɣöö, wac ɣamɛ tin ji̱ dhɔr la cual kɛ Abiɛm nɔm ci kɛn ɛ wä mak. Kɛ ɣöö cikɛ gaat buli. Ti jiɛc ni kɛn baaŋ kä ɣöö wäkɛ naan a gbaŋ. Kɛ ji̱ ɣaac ɣöö. Ruac jɛ ca lat cäŋ ɛ pan ɛ wac ɣamɛ ɣaac ɣöö liɛŋɛ jɛ. Ci kɛn ɛ lar ɛnɛ ɛn kuɔth. Mi cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱ wä nɛnɛ ci nɛy ko̱r dec kä bi lɛ luɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö jälɛ kɛ riath nhial kä jälɛ kɛ dibamni kä jälɛ kɛ everything kä jälɛ kɛ all kind of shit like that. Well, bi nɛy tekɛ another second thought. Kɔn bakɔ ciɛ manikiɛn kɛn ja̱a̱ŋ tɔ̱tɔ̱ ja̱a̱ŋ kɛ thieek kɛ nɛy tɔ̱. Bi nɛy kɛ wä displace bikɛ wä kɛ ruɛpɛ ji̱ thiaŋ. Ruac ɛmɛ go̱o̱r ɣöö bä yɛc rɔ ma̱a̱ny kɛ jɛ mi cia jɛ pa̱r wec. Bɛ wa̱a̱ ɣaami ɣaac ɣöö ko̱o̱r cualɛ kɛ ɣaac ɣaami ɣaac ɣöö jɛ la dec ɣaac ɣöö ko̱o̱r ɣaac ɣöö thilɛ jɛ dec. Ruac yɛ ca lat ɛ kɛn ci kɛn a lar ci kɛn ko̱r dee jɛ bi luäŋ kä Burɛbiɛy. Ca ko̱r dee jɛ bi luäŋ dhɔr a la cual kɛ Nathɛr ɔ. Kä cikɛ ko̱r dee jɛ bi luäŋ kä Wulaŋ. Kä cikɛ ko̱r dee jɛ bi luäŋ kä Akoba, kä Waat, kä Wuror, kä Ayöt, kä El Jazira kiɛ Ɣöl Pangak, kä Mayɔm, kä Mayandit, kä mi la cual di, kä ku name rup kɔn and all kind of shit like that. Ci kɛn a lar kɛn White Army a ɣöö i̱ ci kɛn ko̱r dee jɛ bi la luäŋ, but bikɛ gaat dee ni ja̱a̱ni according to them. Bikɛ gaat dee ni ja̱a̱ni innocent women bi kɛn kɛ wä displace. Bikɛ wä kä refugees camp. Bi kɛn kɛ wä gɛt kä baŋ wä lɛl ɛ kɛn. A ɣöö ɛn ni ja̱ŋ mi thieek kɛ kɛ according to the White Army a ɣöö. So cuarɛ bi surprise. Cuarɛ bi surprise yɛn ja̱a̱ŋ. Kä cuarɛ bi surprise yɛn Nuɛɛri ti kɔ̱kiɛn. Kä cuarɛ bi surprise ɛn South Sudan People Defense Force. Nɛmɛ mi ca lat ɛ White Army a ɣöö. Ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ te thieek kɛ kɛ bi kɛn kɛ näk ja̱a̱ŋ te la ɣa̱li. Bi kɛn kɛ näk kä bikɛ kuakiɛn pec. Bi kɛn kɛ displace bikɛ wä kä refugees camp. Kɛ ɣöö ci ko̱r dee jɛ cɛ kɛ dhal a jɛ ruac yɛ ca lat ɛ kɛn ɛn ɛmɔ. Mi lot ɣöö nɛɛnɛ yɛ ruac yɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö yɔ̱ŋ ci tuɔɔk ɣöö nɛmɛ kɛ nɛmɛ bɛl kɛ bul lɛl kɛ ŋuut di. No, tin diaal ɛ tɔ cikɛ bul, cikɛ community buli. Kɛ nɛ IO. Kɛ ɣöö kɛn ji̱ kuɛ cäŋ yɛn ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ kä thuk tecnikiɛn da̱ŋ bärɔw tëë nɛy ti ŋot kua Riɛk Macar support ɛ kɛn. I̱ kua IO support ɛ kɛn. Kɛ ɣöö mɛmɛ yɛn ka baap kɛn bul diaal te i̱ bul diaal i̱ cikɛ wä kä kumɛ. Cikɛ bul diaal. Bul ɛ thi̱n kɛn yɛn buɔl ɛ ruac kä Khartoum ɛ run ɛmɛ kɛn yɛn ɛ nɛ. Buɔl ɛ ruac kä Khartoum. Cɛ wee lɛ yɛn a lar i̱ kɔn bul i̱ kɛ kɔn ji̱ kumɛ ɣän ɛ ɣän raan kumɛ. Aŋa lɛr yɛmɔ bul diaal i̱ ti̱i̱t i̱ nyuur i̱ wanɛ mɛ kɛ ji̱ kumɛ. Aŋa lɛr yɛmɔ. So mi ci tha̱a̱ŋ bul kɔ mi cikɛ yiɛn cikɛ wä kä kumɛ Jinub Sudan cuarɛ nɛ bap. Ca lat a wut kɛl 5, 10 years, I mean, 6, 7 years ago a kän Khartoum ni da̱k. Ti wut kɛl a lat kä reception mi latkɛ. So White Army IO kä bul a jɛn ci ji̱ Abiɛmnɔm ci kɛn kɛ wä näk tɔni. Kɛ ruac yɛ ca lar a kɛn ɣöö bikɛ ja̱a̱ŋ diaal bi kɛn kɛ disturb ti la neighbor ikä kɛ. Kɛ ja̱a̱ŋ cuɔɔr, kɛ ja̱a̱ŋ doŋ jɔl, I mean, doŋ jɔl kiɛ lual a giɛr, I mean, lual yakä ti. Inɔ ɛn i̱ ja̱a̱ŋ mi thiekɛ kɛ. Thiekɛ kɛ kɛ Bentiu, thiekɛ kɛ kɛ Pow ci cor tɔ kɔn ja̱a̱ŋ cuɔɔr kɔn thiekɛ. Lɔw ti la cual kɛ Gon kɛnɛ Gawär. Bikɛ kɛn kɛ attack. Mi nɔ bikɛ a jiök bikɛ lual yak attack. Kä wä bi kɛn kɛ displace. Ruac ɛmɔ ca lat a White Army IO openly. A jɛn a kuay la guic wä lɛl tha̱a̱ŋ kɔn diaal a ben surprise. White Army IO cɛ lat openly. A wä ɛn ni ja̱ŋ bi kɛn kɛ wä displace kɛn ja̱a̱ŋ ti ɣa̱li. Mi luni ɣän ta̱a̱ pänyan South Sudan People Defense Force bɛ la̱th ni security piny kä wä any area mi di White Army IO ben kɛ jɛ. Ba yi̱k moc kɛ location mi ba dec la̱thin. A jɛn a banɛ la̱t ni yɛ. Ci ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn yi kuëël, bikɛ rɔ̱, bikɛ ja̱l a cot cot, bikɛ ja̱l ɛnɛ. Ci mɛn kiɛn kɛ cɔl cɔl yɛn kɛ cam dɔr ki̱ri. Ba kä cam, cam kɛn kɛn ɛmɛn, cam kɛn ni mɛ tekɛ area ji̱ kɛn ɛmɔ kɛɛliw. A ji̱n ja̱ŋ, a ji̱n tɛt, a ji̱n ŋu ba, a ji̱n nuɔ̱ɔ̱r, cam kɛn ni. Ca cɔl i̱ cam dɔr ki̱r ba. Ca ciötdiɛn ni wa̱i̱ ɣöö mi ca ku lo̱k ɛ kɛn kɛ wä ŋäc kɛnɛ. Ba liɛl yɛn ɣɔth ɛ kumɛ Jinub Sudan. Ci kärɔ ku muc kɛ ciötdɛ pɛny ni liɛl. Cam dɔr ki̱i̱r. Ala ɣöö bi kɛn ɛ cam agɔaa. Mi luni ɣöö ɛ South Sudan People Defense Force bi security mi strengthen kɛ kɛn bi jɛ la̱t tɔ̱ni. Ci ɣöö ɛn violence cɛ dak nyɔk dhɔran. Kɔn wɛri. Violence cɛ dak nyɔk kä Jinub Sudan as well. Kä ci violence cɛ dak bi nyɔk kä society duŋ Nuäärä. Kɛ ɣöö gua̱th ɛn cikɛ riŋ thi̱n kɛn White Army ba kä wä go̱r ɛ kumɛ Jinub Sudan. Kä bikɛ rɔ go̱r wec mi bikɛ snitch kɛ jɛ, mi bikɛ ja̱a̱ŋ duŋ jɔl wä ma̱k, bikɛ ja̱a̱ŋ lual yak wä ma̱k inɔ, bikɛ ja̱a̱ŋ cuɔɔr wä ma̱k rɛy lɔɔkä, bikɛ inɔ, bikɛ rɔ ji̱ go̱r wec mi bikɛ rɔ riɛny kɛ jɛ. Ciɛ mɛn a jɛ bɛ rɔɔda riɛny, ciɛ mɛ ca rɔ riɛny ɔ. Kɛn gaat buli tɔ̱tɔ̱ tɔ la ji̱ ɣaac ɣöö tɔ ca rɔ riɛny. Ca ɛn genocide di̱i̱t ɛnan ca wä la̱t ɛ kɛn. Kuɔ ɣa̱l ɛ ca wä näk baŋ ɛ kɛn thɔŋ ɛ mi kɛ kɛn ji̱ ɣaac ɣöö. Okay? Ciɛ jathɛ gaat buli ti jiɛn ni kɛn thambal ɛ wä ni kɛn no. Kɛ kɛn White Army ɣaac ɣöö kä gaat buli. Kä cikɛ buli kɛ rɔ diɛn kɛ tëë wee ɛn ko̱o̱r ɛmɔ. Cikɛ gaat buli kɛ rɔ kɛ tëë wee ko̱o̱r kä Abiɛmnɔm pan ŋäcɛ. Inɔ tekɛ thi̱n kɛ thuk diɛl tëë ji̱ kɛn diaal i̱ thɛ cɔl ti la cɔal kɛ ɣa̱a̱k kɛnɛ nyuɔ̱ŋ. Ɣa̱a̱k ɛ tɔ̱ kɛnɛ nyuɔ̱ŋ ɛ tɔ̱ kɛ ti tɔt kä ti la cɔal kɛ leek. Tekɛ thi̱n. Okay? Tekɛ thi̱n. Kɛ ɣöö yɛn Nuääri cia lar i̱ Bul i̱ cikɛ wä kumɛ kɛn diaal. No, ɛ kac kä yɛ ciɛ thuɔ̱k. Bul lɛr kɛ nyi̱th jiök kä IO. Ti kɛ kɛn go̱o̱p ɛ lar kɛ thok nath kɛ thok nɛy naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ ɛ kɔn ci bi surprise. Why? Ci Bul jiɛɛn i̱ ca ji̱ a bi̱em nɔm ti la border ɛn i̱ ci kɛn kɛ wä gɛt. No. Jiɛɛn i̱ ji̱ IO ti White Army Nuääri. Ti majority of them kɛ gaat Buli. Kɛ gaat Leni, kɛ gaat Ɣaak, kɛ gaat Nyuɔ̱ŋ inɔ. Kɛ ti tɔt inɔ ti ca nyɔk ɛ jek kä ji̱ keny ŋa̱rä kɛ luɔ̱ɔ̱k ɛn ɛ ja̱gɛy. Ɛ yɛn ɔ. Kɛ ti tɔt kä ti la yual ɣä dɔkni. Kɛ kɛn ci rɔ̱diɛn mat ɔ. Rɛɛk in di̱i̱t in naan ku yɛn ɛ dee kɛn dee thɔm ɛ duŋ tiit nɔ. Cɛ wä kɛ tak wee yɛn nath in di̱i̱t na. Ci mɛn cɛ ku thia̱a̱ŋ an ta̱a̱ pa̱ny kɛ nɛy tin ca genocide gaat kɛ mɛn kɛ dɔŋ kɛ 169. Kä one death kuɛ rising, especially nɛy ti ca naŋ duël wal. Wä kɛ li̱w duël wal. Ci nɛ diɔ̱k wä li̱w duël wal mandan. Cikɛ thia̱a̱ŋ ala nɛy ti 172. 172. Cikɛ thia̱a̱ŋ kä ŋuɔ̱t ɛ bä ben. Kɛ ɣöö a ɣaa tiaŋ bɛ cä liɛl pɛny. A ɣaa tiaŋ bɛ cä liɛl pɛny kä ɣaa i̱ ɣöö. Nhɔakä ni ɣöö ci yɛn a ŋa̱c yɛn kumɛ kɛ ji̱ ɣaa i̱ ɣöö. A jɛ yɛn göörä ɣöö bia te liɛŋ a jɛ gɔaa ci kumɛ jɛ identify kɛ ji̱ ɣaa i̱ ɣöö White Army. Bi lɛ lo̱p na cu diel kɛ location a tekɛ thi̱n ɔ. Ti kɛ kɛn go̱o̱p ɛ lat kɛ thok na cuarɛ jɛ moc kɛ thok kacä. Ciɛ mɛ nɛɛn jɛ moc tha̱a̱ŋkun kɛ thok kacä. Ai, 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 ba dhɔr Buli, ba ku wä bok tämɛ, dhɔr Buli dee wä bok kɛ ti kɛ ji̱ ɣaa i̱ ɣöö. Ca ma yɔm dee wä bok kɛ ji̱ ɣaa i̱ ɣöö. But mi warä wä tɛ̈r rɔɔn nɔmɔ ba kɛ go̱r bä, ɛ ɛn ca bi la riey nhial, ba kɛ go̱r. Kɛ ɣöö they are anywhere in that location, kɛ jɛn that forest tekɛ thi̱n ɔ. Ti kɛ kɛn go̱o̱p ɛ lat kɛ thok nath. Kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ cuarɛ bi surprise. Why? Ca ji̱ a biɛm nɔm ca kɛ wä näk, näkɛ. White Army IO ɛn ciɛ lar ɣöö cikɛ ko̱r kumɛ ji̱ nuɔɔp ci kɛn ɛ bi la lua̱ŋ. Mɛn bi kɛn ɛ lɛl. Kɛn diec ni kumɛ ji̱ nuɔɔp ɛ tɔ̱ ciɛ manikiɛn diaal ba liɛl yɛn wä displace. Bikɛ wä kä refugees camp. According to the White Army Nuäärä tin jäl kɛ IO kɛɛl. Bi kɛn kɛ wä displace, bikɛ ɣɔɔkiɛn pec, bikɛ detkiɛn pec, bikɛ mɛn planikiɛn pec, ciɛ mɛn la kɛn kɛ kap ɛmɛn ni threeni, bikɛ every damn thing bi kɛn kɛ pec. But ci kɛn human bi pec bi kɛn ɛ näk. Bikɛ päl man pɛlɛɛk, man pɛlɛɛk ba päl kɛ human. Kɛ ɣöö bikɛ man pɛlɛɛk naŋ, ba human näk. Kɛ riɛk wec, ce̱tkɛ mɛn la jäpɛ jal lät, la jäpɛ jɛn, bɛ ciɛ man ni gan, bɛ kɛ näk, bɛ kulɛ naŋ ni gaat, kuëlɛ guic. Ɛ violence ni ben in ɛmɔ. Ciɛ man ni nath bɛ kɛ näk, bɛ gua̱n kɛnɛ gat, bɛ gua̱n kɛnɛ man gat bɛ kɛ näk, ɛn jäpɛ. Bɛ gat kulɛ naŋ. What is this? What is all about? Aŋa wä gaat kɔak ɣɔn thɔŋ ɛmɔ? Well, we don't know. Kä I believe something mi lät kɛn ɛmɔ kɛ jɛ. They know it. Ti kɛ kɛn go̱o̱p ɛ la̱t kɛ thok nath. Kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ɣän a dhol mi gat gua̱a̱r mi cua cual kɛ man piny, pal juaac a kua̱r a maany kɛ mi a gua̱a̱mɛ. Man piny pal juaac. A ji̱ kua̱r a maany kɛ mi a gua̱a̱mɛ dɔ̱ŋ ci liɛl ni muɔɔr a pa̱r wec gat gua̱a̱r. Diɛɛk wä jɛ ciɛ pa̱r wec man piny, but bä ji̱ rɔ maany kɛ jɛ. Mëë ci la̱t kɛ 2002 kiɛ 2001. Wä lɔɔkä mëë kɛn nɔ lɛ dan ëë ci näk yɛn a dhɔɔl diaal te kɔn. Mëë ci wä nak baŋ. Wä lɔɔkä mëë ci näk ëë cual ciötdɛ Tɛɛny Luɔ̱ny. Wä lɔɔkä mëë cual kɛ Tɛɛny Luɔ̱ny ëë ci näk kɛ 2001 kiɛ 2002, somewhere around there. Kɛn ɛ guic ɛ colonel kä Sudan People Liberation Army. Mëë näk yɛ mëë dan ɛ wut ɛmɔ mɛ la cual kɛ Tɛɛny Luɔ̱ny ɛmɔ gaat tɔŋ wut kɛ kuɛɛni. Kɛ 3 years old, kɛ 4 years old, kɛ 3 years old, kä dhɔl da̱ŋ diɔ̱k, kɛ 3 years old, kɛ 4 years old. Ku pay ɛ kuɛn ɛ ruɔn ɛ dan ɛ näk yɛ. Kɛ 2001 kɛnɛ 2002. I believe ɛ 2001. Mi ciɛ 2002, somewhere around there. Not 2003. Ɛ 2001 kiɛ 2. A jɛn ɛ näk i̱ wut lɔɔkä mëë cual kɛ Tɛɛny Luɔ̱ny ɛn kula colonel. A dhol a köpä kä mi cual ɛ buɔ̱ŋ. Well, guess what? Ci gaat wut kɛ mi la cual kɛ Tɛɛny Luɔ̱ny cikɛ piith, cikɛ piith, cikɛ a wuni. A tämɛ kɛ 25 ni 30, 22 ni, 25 ni 30, gat in di̱i̱t tëëkɛ 30. Jälɛ kɛ PKM. Gat in tɔt tëëkɛ 25. Jälɛ kɛ PKM. Gat in daar mɛn kulɛ tekɛ 28. Jälɛ kɛ ma jɛ la cual kɛ RPGs. A lo̱c ci kɛn jäl kɛ mec ti tiɛni, jäl kɛ mec ti del del. Cikɛ ciɛ manikiɛn thiec wa̱a̱ ram ala yɛn ɛ wee ca näk ɔ. Näk jɛ wi̱nɛ diɛn ɔ kä wa̱a̱ yɛ wä näk jɛ mɔ. Guuru näk kɛ nɛy ti la cual kɛ ciɛ läŋ. Näk kɛ wut mi la kä ti la cual kɛ ciɛ duɔ̱ɔ̱ŋ. Näk kɛ wut mi la cual kɛ man piny pal juaac. Näk kɛ jɛ ɛ ci ko̱l lɔkä cɛ thɔk. Ɔ man piny pal juaac ɛ wut ciɛ duɔ̱ɔ̱ŋ kä Wulaŋ. Ɛ jɛn man piny lɛ yɛn a liŋ ɔ kual a lar yɛn a liŋ ɔ walɛ Wulaŋ a duäc mac lɛ Wulaŋ a duäc mac. Ci kɛn kä wä kɔn thilɛ ciɛ läŋ ti ŋuan ti bakɔ go̱r. Kä thilɛ ciɛ duɔ̱ɔ̱ŋ ti ŋuan ti bakɔ go̱r. Go̱o̱r nɛy ni ɣöö bakɔ jɛ ŋa̱c a gua̱a̱ ɣöö wut dee näk gua̱a̱ra. Kɛ luc kɛ kual. Ci nɛy ɛ wuni da̱a̱ kuany. Kɔn takɔ ko̱r ɛmɔ ma däk lɔw ma däk dhɔr ŋa̱c ɛn ɛ pɛl. Bakɛ liɛl nyi man bɛ go̱r ɛ man piny. Ci nɛy kɛɛr kɛ ni wut ciɛ duɔ̱ɔ̱ŋ mi dɔ̱diɛn go̱lä kiɛ wut ciɛ läŋ mi dɔ̱diɛn go̱o̱r nɛy ni ɛ liɛl to̱ ɛmɛ. Go̱o̱r nɛy ni ɛ liɛl to̱ ɛ yɔl i̱ man piny ɛ jɛn go̱o̱r nɛy mɔ. Ca jiɔ ɛ man piny ba jiɛɛr ɛ cieŋ ɛ nyaŋɔr ɛ din. Tëër ɛ cieŋ ɛ nyaŋɔr ɛ gua̱a̱r ɛ jɛ la cieŋ ɛ nyaŋɔr ɛ cieŋ ɛ nɔŋ dee bi nɔŋ problem. La cieŋ ɛ cieŋ nyaŋɔr ɛ dämɛ rɛ mat kui̱c. Ja kui̱ yiëër ɛ jɛ kɛ kɛn dee pay rɛk duac mac pan kä jɛ. Ɔ inɔ ɛ ci ku thuɔɔ. Ɣän ko̱r ɛmɛn dämɛn yɛn ciɛ duɔ̱ɔ̱ŋ dee yiëë man piny di mi yali kɛy ŋuth ɛ. Ɣän ko̱r ɛmɛn bi ji̱n dee kɛ diɔ̱ɔ̱k. Ba wä cal kɛ ko̱ra. Kä jɛ yɛn kɛ ko̱run. Ama pal kɛ ko̱r ɛ lɔk ɛmɛ ba wä ŋo̱r ɛ liɛl ti wä yali man piny. A tämɛ go̱r kɛ ji̱ man piny ɛn a tämɛ. A gaat wut ɛmɛ la cual kɛ tɛy luɔ̱ny. Ŋuɛ̈tni tin te del 30 years old, 28 years old, 25 years old. Ci kɛn jäl kɛ kilɛcni. Gɛl kɛ kɛ PK ɛm an thar, an thar jiath ɛn dan. Kɛnɛ RPG ci dhol ɛn dan ku la dhol ɛn te dɛr. Dhol ɛn te jɔk ku la gat jɔk. Jɛl kɛ RPG mi dee wäl bärɔw. Dee wäl bärɔw ala ɣöö bɛ lak badu a jɛn dee da̱ŋ wäl bärɔw diaal kɛ RPG mi jɛ man piny mi jɛ jɔk. Päl ɣöö i̱ ca raan bɛr kɛ RPG bɛ bär kɛ RPG. Ku cɛ gua̱a̱r a näk baŋ a cɛ ko̱l lɔɔk a cɛ thuɔ̱k. Tämɛ ci nɛy wuni. Ca la nɛy. RPG ɛmɛ kɛnɛ Doctor Riek ɛmɛ kɛ mɛmɛ ci nɛy kɛ bi duac dee South Sudan. Bakɔ liɛc ɛn bi duac man piny. A yɛn ciɛn duɔ̱ŋ bi yɛn ɛ go̱r banɛ Wulaŋ gaŋ ɛ kɛ kanɛ yɛ gaŋ kɛl but te nɛy kɛ duundä mɛ go̱o̱r nɛy ɛ. Go̱o̱r nɛy ɛ liɛc cok ɛmɛ. Bakɔ man piny go̱o̱r ci nɛy kɛɛk ram mëë näk kɛn ko mëë näk yɛ mëë dan ɛ wut ɛ yɔl ɛ tɛɛl luɔ̱ny ɛmɔ cä riɛn kɛ diɔ̱k kiɛ cä riɛn kɛ ŋuan. Kɛn yɛ guic cä riɛn kɛ diɔ̱k ni dan kiɛ cä riɛn kɛ ŋuan. Kualɛ go̱r ɣöö luɔ̱mɛ ni ji̱ mi a gua̱a̱mɛ. Ci lac ben ɛnɛmɛ. Pɛl lac ɛ bakɔ liɛl wun ŋuɔth ɛ kɔn kumɛ Jinub Sudan kiɛ ba liɛl wun ŋuɔth ɛ ciɛn duɔ̱ɔ̱ŋ tin yuuth ciɛ liɛŋ tin gaŋ kɛ rɛk. Ba liɛl ŋuɔth ci ko̱r rɔ̱diɛn ɛ nyɔk ben. Ɛ tämɛ bi kulɛ tɛɛr ko̱r a ɣöö man piny. Bi tɛɛr ko̱r a ɣöö. Kiɛ bi tëri ciɛn duɔ̱ɔ̱ŋ ko̱r. Kiɛ bi kulɛ tɛɛr ko̱r dhöl lɔɔkä na mɛ ci mɛ a lac a lac. Mɛ lac ji̱n a liɛŋ ti ɣɔw kɛ lac a lac. Lac jɛn thɔk thɔk. Ku cɛ lar i̱ thil ram gun ɛ kä cɛn ga̱a̱c diaal kä ciɛn duɔ̱ɔ̱ŋ. Ci kɛn a lat wä pɛli. Ma ci cual i̱ PK ɛmɛ a jɛn kä nɛ dhɛn ɛmɛ dɛɛk diaal ca yan a thun duk dɛ thi̱n, ca yan a thun duk dɛ thi̱n. Ca wi̱n a thɛl yaŋ a thi̱n. Ca kɛ thiec kä dɛy ti ti gar cia di duec ni kɛ kumɛ ji̱ ɛ. Ba kɔ bä go̱o̱r yɛn gar yɛn a gua̱ra. Aŋu nɛy kɛ kuɛ ko̱o̱r nɛy ni puɔ̱nydɛ. Luni ɣöö yɛn ciɛn duɔ̱ŋ cia go̱r bia yieth kɛ man piny te nɛy kɛ ko̱r abä ɛ ɛŋ mi nɛy rɔ liam kɔɔrun te nɛy kɛ ko̱r abä bakɔ nyɔk lɛ thi̱n. Luni ɣöö tämɛ ji̱n man piny ci tekɛ ko̱r diɔ̱k tämɛ. Kɔn ciɛ muɔɔrä ni ciɛ läŋ bakɔ yieth kɛ ji̱. Bi yieth kɛ kumɛ Jinub Sudan. Bi yieth kɛ gap wä mi yal kɛ tɛny luɔ̱ny lac a Yecu Kritho ya vɛrɛ a cɔk yɛn a nya pat ma kuɛ. Kɛn ɛ mi ŋa̱th kɛ tɔ̱ŋ iliɛm mi luni ɣöö man piny ɛ jɛ lac na liŋ ri mi yɛ lac lac in thɔk thɔk lac in thɔk thɔk. Biɛ päl mɛn i̱ nyiɛ guɔ̱ɔ̱t, biɛ päl mɛn i̱ gur yiëk, biɛ päl mɛn ni ɛmɛ la cual kɛ ŋa̱t ɛmɛ thar waŋ ciɛn do̱k ɛ wi̱c ɛmɔ, biɛ päl ɛ dhɔr ɛmɔ la liɛŋ i̱ yual i̱ ru buɔɔr ɛmɔ biɛ päl. Ko lɔw riɛr kɛ Gaa-jaak mi kɛn wee pi̱em kɛn la ya ji̱k. Lɔw riɛr kɛ Gaa-jaak mi ci dhɔl yiɛn rɛy lɔɔk ni kä buɔ̱ŋ ni kä Akoba. Kɛ RPG mi rɛ dee wäl ŋuan wala dee wäl dhieec. Kɛ i̱ ba wut kɛl ba jɛ bä go̱r. Nɔmɔ guic yɛ yɛn ɛ yithi kiɛ man piny. Ciɛ yithi kiɛ. Ba lil ŋɔth kɛn ɛ gat a dhɔl. Kɛ wä ci gua̱ndiɛn. Duɔ̱ɔ̱r ni wä kuac ilɛ rɔ maany. Kɛ wä päl lɛl ni mo̱o̱r rɔ ruec ɛn tämɛ. Kä ka lɔw ci nɛn ci tɛn yiëë tɔni. A ci na te kä duɔl kɛ kä käärikiɛn cikɛ ben ci na duɔl kɛ kä ci gat ba tuaŋ ni nhial duɔl kɛ kä. Luni ɣöö bikɛ guɔ̱ɔ̱r in procedure in jäl kɛ buɔ̱ŋni. Ciɛ läŋ diaal ɛ ti dee wec kä Golden County. Luni ɛn thol bokdiɛn ba ŋuɔt wee ni a rɛɛ ko cikɛ ben kä land of Golden County. Thilɛ exercise of mi ba bä exercise kɛn mi la duŋ lɔɔkä mi bä kɛn inɔ bikɛ exercise ni min jäl kɛ gatdi. Gat wec lel yɔ inɔ gat kuɔr diaal inɔ kɛ ca tɛ buɔ̱ŋ diaal inɔ a kuany. Ɛn yɛn cikɛ duɔl kɛ nhial ba tuaŋ. Absolutely kɛ jɛn juɔk kɛ pay wä pan kɛ jɛ kɛ ti kɛ kiɛn go̱o̱p ila di kɛ thoŋ na. Kɛ thon ɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ jiök ni man piny pal juaac ɣöö ci tekɛ another lac mi dɔ̱diɛn mi ci rɔɔdɛ nyɔk ɛ kääth. Wä lɔɔkä mëë cual kɛ Tɛny Luɔ̱ny ëë ci luc ëë ci näk. Kɛ 2001 kiɛ 2002 ci gaat kɛ cikɛ di̱t ci ka 30 ni. Ci nɛmɛ 28 kä ci nɛmɛ ca 25. Jäl kɛ mec ti muɔth muɔɔth i̱ go̱o̱r kɛn i̱ man piny ca raan ciɛ läŋ go̱r kä ca raan ciɛ duɔ̱ŋ go̱r. Kä ca raan ciɛ ga̱a̱c bä ya go̱o̱r bä. Ɛ jɛn nyiee guɔ̱ɔ̱r, ɛ jɛn bol buɔ̱ŋ, ɛ jɛn mɛ la yɔal kɛ jiök mɛ ti thi̱n ɔ. Cikɛ wä thi̱n, ɛ jɛn jiök bikɛ wä thi̱n ɔ. Ba ji̱ wi̱i̱ a biɛm kɛ. Ɛŋ a muɔɔr kɛn guur ya ɣöö. Guur ɣöö puɔ̱nydu. Kɛ ɣöö bi gulɛ tɔ̱tɔ̱ ji̱ raan a ɣöö. And then bi kɛn a bäk a kɔkɛɛl kɔn ji̱ South Sudan People Defense Force. Bi nɛy ɛ wä la jiök ŋäth ɛ liɛl kuël ɛmɔ mɛ te bɛ jäl a jɛn man piny ɛ yɛn. Bikɛ yo̱ cuɔth kɛ ji̱ bi nɛy cuɔth kɛ kɛc kɛ kui̱c ɛ wik ti kɛ kɛn go̱o̱p ila kɛ thɔŋ ɛ na kɛ jɛn gua̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ man piny mi ɛ ji̱n dɔ̱ŋ ci mëë thar kä jɛ mëë run kɛ mëë mɛ rɔ kɔrɔ kɛ run di jiɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ bäkɛl ɛ mi ciɛ pa̱r wec. Well, kɛn gaat wut kɛ mi la cual kɛ Tɛny Luɔ̱ny ɛ pa̱r wec. Ŋäc kɛn ɛ kɛ lɔcdiɛn kɛɛliw mɛ cikɛ di̱t ɛ. Derɛ yɛn kɛ di̱t ɛ wa la kɛt kɛn ɛnɛ. Gatluak ɣöö Gatluak Yaw bi di̱t inɛ yɛ bi guur col. Cu wä lar kɛ ŋuan ŋuan lar an a par kɛ lɛɛl. Cu, what the hell? Gatluak ɣöö Gatluak Yaw bi di̱t inɛ kɛ wun wɛrɛ tuak wä makɛn. Wa, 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 wa. Hä? Gat mi duɔ̱ŋ tiit kual a tuɔɔk tuɔɔk a jɛ. Kɛ ɣöö ya gua̱n näk tëë ji̱ man. Ɛn Gatluak walɛ ŋun duɔ̱ɔ̱r. Kualɛ, wun duɔ̱ɔ̱r mi jɛ wä tɛr rɔɔdɛ, tɛr kä rɔɔdɛ. La ŋuɛn tɛr dɛ tɛr ja̱ŋ. Tɛr dɛ tɛr tɛt. Tɛr dɛ tɛr jäpɛ. Tɛr dɛ tɛr bar kɛnɛ cay kɛ kumɛ ni lɛ kɛɛl kɛ juk kɛ jop kɛ kɛ leny ji̱ kɛnɛ tɛ pothɛ ni la leny ni jɛ. Wun nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ tɛr mi ci kɛ rɔɔd, ci kɛ rɔɔd yɛ luäk. Okay? Kua gat la ben tuɔɔk mëë ci gat piith cɛ wän ni kä run dhieec run bäkɛl inɔ. Gatluak ɣöö Gatluak Yaw bi di̱t inɛ yɛ bi guur col. Cuɛ la lar kɛ ŋuan ŋuan la raan a bar kɛ liɛlɛ. Cuɛ la lɛ ŋuɔm ŋuɔm la fa. Mëë ci Gatluak ku tetɛ cɛ kua̱r tuth dhɔl mi ci lɛm. Kuɛ na bɛ thiec ɛ ŋot ɛ ka̱n ɛ gar nɔ. Ciɛ jɛ nɔ kuɛ na la thiecɛ. Aduɔ̱ɔ̱r. Ɛŋu ci tuɔɔk ɛŋu la ŋa tuɔɔk kɛ nɔ nɔk ɛ jɛ mɔ. Ŋɛn yua naŋ raŋ ɛ dhɔl a jiök ji̱n ɛmɛ la ya tuɔɔk kɛ nɔk ɛ jɛ ŋi̱i̱cɛ ɛ. Guur ca liɛl mi ma näk ɛ ciɛ nyɔŋ wut ɛ tɔɔr tɔ dhɔr mɔ ma la cual kɛ dhɔr ciɛ waŋ tiɛɛk ɛ bi̱i̱m. Ca näk ɛ kɛn ɛ. A jɛn kuaŋä la tuɔɔk ɛmɔ kä ɣöö bä ŋuk kulɛ lɛl. Kui̱. Kua thol ɛ lɛl tek bä lɛ guic ɛ gat dee ŋuk kulɛ lɛl kä jɛn ɣöö mi kua luɛl ni muɔt gat bi guur biɛ wä cu. Okay, ɛ jɛ kua jɛn. A wa yuɛ te wi̱i̱dɛ nɛ dhol. Ɛŋu a ɣöö ca ŋiɛc kɛ jɛ, ca ŋiɛc kɛ jɛ, ca ŋiɛc kɛ jɛ, ca piɛth wi̱i̱dɛ, ca piɛth wi̱i̱dɛ, ca piɛth wi̱i̱dɛ. Mi wa tam kɛ wi̱cdɛ nɛ kɛ ga̱r diaal nɛ bɛp. Cua kok ni jɛ buɔ cɔr. Gɔn nɔmɔ diɛw yɛn a 1960 something ni tɔ̱tɔ̱ kiɛ late 50. Kä te diaal tɔ̱ kɛ wun wärä jiɛk. Cua kok ŋä dhol buɔ cɔr. La wian ni nɛ nä thok duëël ci dhɔr ŋa̱a̱n te nak a gua̱n a la ɣöö a wut dee nä gua̱n bɔ yɛl a ŋot tëëk a wian pek a gaat kɛ ŋot. Kɛ jɛ guic a jɛn cɛ rɛ döŋ man piny mɛ. Döŋ man piny a te a pany gaat Tɛ̈ɛ̈ny Luɔ̱ny. Ca kɛk wi̱i̱diɛn a mandiɛn ya gua̱ndun näk a ciɛ lɛŋ. Nɛy ti la cɔal kɛ ciɛ duɔ̱ɔ̱ŋ. Cikɛ ciɛ duɔ̱ɔ̱ŋ diaal bä kɛ ti di dee wä jiökkä. Ti la cɔal kɛ cieŋ ga̱a̱c. Bi kulɛ yieen ji̱ kɛ jɔk bul buɔ̱ŋ. Bi ben kɛ jɔk nyiɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ jɔk. Kä mɛ la cɔal kɛ gur yiëk bi liɛl nyiman wä jek. Tëë kam gur yiëk kɛnɛ mɛ la cɔal kɛ thar waŋ kiɛn dɔk. A tämɛ dhɔl caŋ ni thar waŋ kiɛn dɔk. Caŋ ni thar waŋ kiɛn dɔk a duŋ wä laŋ amɛ bɛ liɛp ni piny man piny lac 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 kä nyan ni nyin yɔr nyi wuɔr ban jal pay dhuɔr. Ti kɛ kɛn go̱o̱p a lat kɛ thok na kɛ thok lɛ na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ amɛ ni nɔnɔ i̱ jiök ni gar gua̱a̱r ni man piny. Bi kulɛ tɛɛr i̱ ko̱r a kɔn ji̱ South Sudan People Defense Force. Kiɛ bi yiëëth ni ji̱n kɛ youth ciɛ lɛŋ. Kiɛ bi yiëëth ni ji̱n. Kɛ gaat Tɛny Luɔ̱ny. Tɛny Luɔ̱ny ëë ci gua̱n, Tɛny Luɔ̱ny ëë ci näk. Ci gaat ka wuni. Jɛl kɛ kɛ PKM ni rɛw kɛ RPG mi dee 30, kɛ dee 40, dee 15. Alo, ɛ jiɛ jam mɛrɛ bäkɛ duac puɔ̱ny man piny adia. Ɛ la wut dee dan nɛ mi wi̱i̱ rɔɔdu wä dhuny bi rɔ dhuny. Tete kɛ 40 talga. Mi wi̱i̱ rɔɔdu wä dhuny a, ya wä bäkɛ thuɔk thaar wä dia ba thil dɔk. Hi, hi. A wa dee da̱ŋ wäl, dee da̱ŋ 15 ba wä duac yin man piny. Tete kɛ go̱o̱k la kɛ thok nath. Kuarɛ ma ni man piny wä ci gaat Tɛny Luɔ̱ny. Ka rɛy wecɛ tämɛ ro̱l nuɔɔrä kɛ, ka